Tere tulemast tagasi. Okei, nüüd on aeg rääkida teemast, mis täiskasvanud inimestele kõige rohkem raskusi põhjustab. Ehk kuidas selgitada lapsele, kuidas beebisid tehakse. Sa pead silmas seksi? Ma olen selle murega korduvalt kokku puutunud teele, kuid tegelikult ei ole lapsed huvitatud sellest, kuidas inimesed seksivad, vaid nad soovivad teada, kuidas nad on alguse saanud ja kuidas nende elu alguse sai. See on alati miski, mis puudutab neid endid. Eks sa tahad öelda, et nad soovivad teada, kuidas asjad juhtuvad. Näiteks kui nad küsivad, kust lapsed tulevad, on see võrdväärne küsimusega, miks raamat maha kukub, kui ma sellest lahti lasen. Täpselt nii. 6-aastased on võimelised aru saama põhjus- ja tagajärg seosest. Nad saavad näiteks aru, et kui raamat maha kukub, siis on see põhjustatud raskusjõust. Samamoodi saavad nad aru, et beebi luuakse siis, kui väike rakk mehe kehas nimega spermatosoid ühineb väikese rakuga naise kehas ehk munarakuga. Ehk tegemist on tagajärjega. Ma arvan, et seda ei olekski nii raske kirjeldada. See on ju lihtsalt teadus. Aga mis siis, kui mu laps küsib, kuidas spermatosoid ja munarakk kokku saavad? Kas siis ma peaksin kasutama sõnu nagu peenis ja tupp? No, need on ju kõigest sõnad ja täpselt nii spermatosoid ja munarakk ju kokku saavad, eks ole? Täpselt nii, Kairi. Aga need lapsed on ju kõigest 6-sed. Miks mitte kasutada hellitusnimesid nagu tussu ja nokku? Noh, see puudutab varjatud sõnumeid. Kui me kasutame õigeid teaduslikke nimesid kõikidele teistele kehaosadele, nagu küünarnukk, õlad, ninad, aga kasutame alternatiivsõnu seksuaal- ja reproduktiivkehaosade puhul, siis me anname tahtmatult signaali, et peenised ja tuped on veidrad. Okei, see on siis päris lihtne. Mitte nii kiiresti, Kairi. Ma lihtsalt tean, et minu väike teadusgeenius tõenäoliselt vastab selle peale midagi sellist. Ole nüüd, isa! Sa mõtled lihtsalt asju välja. Mitte mingil juhul ei saa sa midagi luua ühe inimese seest teise sisse. Aga mis siis, kui öelda, et loodus on selle kõige eest hoolt kandnud sellega, et ta lõi selleks konkreetsed kehaosad? Enamus meestel on peenis ning enamus naistel tupp ning neid on võimalik omavahel kokku sobitada, just nagu pusletükke. Ma ei ole kunagi sellest nii mõelnud. Kui me kasutame teaduslikke termineid, siis on meil võimalik lihtsasti lastele selgitada, kuidas uus elu luuakse. Kuigi tänapäeval on väga palju võimalusi, kust lapsed tulevad, siis kõiki neid viise ühendab see, et nad on alguse saanud ühest spermatosoidist ja ühest munarakust. Ainus, mis võib erineda, on see, kuidas nad lõpuks kokku saavad. Aga mis meist saab? Me oleme geipaar. Ehk meiega see ei toimiks. Teie laps on sellegi poolest loodud spermatosoidist ja munarakust, on ju nii? Seega saate te talle öelda, et munarakk tuli naise kehast, kuid kohtus spermatosoidiga teisel viisil ning siis pandi see kasvama naise kehasse, nii nagu kõikide teiste beebide puhul. Nad võivad isegi mõelda, et see on niipidi veel huvitavam. Nad tõenäoliselt ütlevad äge ning seejärel küsivad kohe, mis on lõunasöögiks. Kõige parem selle juures on see, et kui me räägime oma lastega teadusest ning kirjeldame põhjus-tagajärg seost, siis me julgustame lapsi olema veelgi uudishimulikumad ning küsima veelgi rohkem küsimusi. Ma arvan, et me kõik teame, et lastel tekib alati iga vastuse järel uus küsimus. Lisainfo saamiseks võid külastada ka www.seksuaaltervis.ee kodulehte.